Makan tahun. Seonggok makanan yang tak pernah dijingak, apalagi dimakan, tapi terkenal di kota Palembang. Bang, puseran kamu ni ado enam, Bang. Banyak ya, Bang? Antu banyu, makhluk halus yang cuma ado di Palembang. Dak pernah selfie pucuk Ampera, dak pernah masuk TV, terus gawenyo cuma nak minjem duit bae. Dibalikke idak. Woi, Bi, mano utang kau? Antu banyu ini. Nah kan? Katik Aguk, wong ngomong apa, dia gawekan apa. Cak la pakam nian. Sehingga kata, meringam jingaknya. Berutuan. Kalau kamu jujur, aku nggak pula lah. Ini kamu malah memudikan saja. Makanya aku tutuk kepalamu dengan senta. Sakit kan? Berijalah sana.